Ia mencuri selendang dari surga, dan karena cinta itu, langit kehilangan satu bidadarinya. Dahulu kala, di sebuah desa di lereng Gunung Merapi, hiduplah seorang pemuda bernama Jaka Tarub. Ia tampan gagah, tapi hidup sederhana. Sejak kecil Jaka Tarub dikenal baik hati, gemar menolong dan sangat dekat dengan alam. Namun di balik senyum lembutnya, ada kesepian yang dalam, karena ia belum menemukan cinta sejati. Setiap malam ia berjalan ke hutan untuk menenangkan diri, mendengarkan suara sungai dan burung hutan, hingga suatu hari takdir mempertemukannya dengan keajaiban. Suatu sore saat Jaka Tarub mencari ikan di sungai, ia mendengar suara tawa lembut dari balik pepohonan. Ia mengintip dan matanya membelalak. Di tepi telaga, 7 bidadari turun dari langit, mandi dalam air yang jernih. Sayap dan selendang mereka berkilau bagai cahaya bulan. Jaka Tarub terpukau. Namun matanya tertuju pada satu bidadari yang paling lembut dan tersenyum paling manis, Nawang Wulan. Saat bidadari lain asyik bermain air, Jaka Tarub tanpa sadar melangkah mendekat dan menyembunyikan selendang Nawang Wulan di balik semak. Ketika waktu pulang tiba, semua bidadari terbang kembali ke kahyangan kecuali satu. Nawang Wulan kebingungan mencari selendangnya. Ia menangis di tepi telaga sendirian. Jaka Tarub keluar dari persembunyian dan berpura-pura menolong. "Siapa kau yang menangis di tempat sunyi seperti ini?" Dengan air mata mengalir, Nawang Wulan menjawab, "Aku tak bisa kembali ke langit. Selendangku hilang." Jaka Tarub menatapnya iba dan berkata, "Jika kau tak punya tempat pulang, tinggallah di rumahku. Aku akan menjagamu." Nawang Wulan setuju. Ia tinggal di rumah Jaka Tarub dan membantu mengurus sawah dan dapur. Hari demi hari Jaka Tarub jatuh cinta padanya. Dan perlahan Nawang Wulan pun belajar mencintai kehidupan di bumi. Akhirnya mereka menikah. Dari cinta mereka, lahirlah seorang bayi perempuan cantik bernama Nawangsi. Rumah kecil Jaka Tarub kini dipenuhi tawa dan kebahagiaan. Namun Nawang Wulan punya satu rahasia. Setiap kali memasak, ia hanya menggunakan sebutir padi, tapi ajaibnya, panci itu menghasilkan nasi penuh untuk seluruh keluarga. Ia berpesan pada suaminya, "Jaka, jangan pernah membuka tutup panci saat aku memasak. Jika kau melanggar, keajaiban ini akan hilang." Jaka Tarub berjanji. Namun rasa penasaran menguasai hatinya. Suatu hari saat Nawang Wulan mandi, ia membuka tutup panci itu diam-diam. Ia kaget. Di dalamnya hanya ada sebutir padi dan air biasa. Ketika Nawang Wulan kembali, ia langsung tahu rahasianya telah terbongkar. "Kau melanggar janjimu, Jaka. Kini aku harus memasak seperti manusia biasa." Sejak saat itu mukjizatnya hilang. Namun Jaka Tarub menyesal dan berjanji untuk tidak mengulanginya. Hidup mereka berjalan biasa, hingga takdir kembali menuntut balasan. Suatu hari Jaka Tarub sedang membersihkan lumbung padi. Tanpa sengaja, ia menemukan selendang sutra Nawang Wulan yang dulu ia sembunyikan. Namun Nawang Wulan yang sedang menjemur padi melihat cahaya dari dalam lumbung dan langsung tahu. Ia menatap suaminya dengan air mata. "Jaka, inilah selendangku. Aku kini bisa kembali ke langit. Aku mencintaimu, tapi aku bukan manusia. Aku harus pulang." Jaka Tarub berlutut menahan tangis. "Jangan tinggalkan aku, Wulan. Aku rela kehilangan segalanya asal tidak kehilanganmu." Namun Nawang Wulan tersenyum lembut. "Jangan menangis. Aku akan selalu melihatmu dari atas sana. Rawatlah anak kita Nawangsi. Jika ia menangis di malam bulan purnama, pandanglah langit. Itu aku yang menenangkannya." Dengan air mata mengalir, Nawang Wulan mengenakan selendangnya. Ia terbang ke langit meninggalkan Jaka Tarub dan anaknya dalam kesedihan. Sejak hari itu Jaka Tarub hidup sebagai petapa. Setiap malam bulan purnama, ia duduk di depan rumah sambil menggendong anaknya, menatap cahaya putih di langit. Orang-orang desa sering mendengar suara lembut dari angin. "Jaka, jangan bersedih. Cinta sejati tak pernah hilang, hanya berpindah tempat." Cinta Jaka Tarub dan Nawang Wulan mengajarkan bahwa yang datang dari langit tak bisa dimiliki selamanya, tapi bisa dikenang selama hidup.